Хваттер укҫи тӳлемесӗр пысӑк парӑма кӗтӗр пулсан, кӗтсех тӑрӑр, сирӗн пата килеҫҫех вӗсем. Кам-тӗр кӗсье телефонӗсӗр, тепри ноутбуксӑр е тата кӗпе ҫумалли машинӑсӑр та тӑрса юлма пултарать. Суд приставӗсем управляющи компанисенче ӗҫлекенсемпе пӗрле рейда тухаҫҫӗ. Парӑмӗсем ытларах чухне коммуналлӑ пулӑшушӑн вӑхӑтра тӳлеме васкамансен пухӑнса каяҫҫӗ. Ҫак хваттершӗн тӑван мар ашшӗ кӑна тӳлет. Унӑн уйрӑм пайӑр счет. Амӑшӗпе ывӑлӗн вара управляющи компанине 40 пин тенкӗ тӳлесе татмалла. Ҫамрӑкӑн кӗсье телефонӗ пур та приставсем ӑна парӑма татма тытса илчӗҫ. Хваттершӗн тӳлемесен ӑна сутса парӑма саплаштарма ярӗҫ. Суд приставӗсен службин пресс-секретарӗ Антон Антонов ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, пакунлӑ ҫынсем кӑҫалхи ҫичӗ уйӑхра 88 миллион тенкӗлӗх парӑм шыраса илнӗ. Ку вӑл пӗтӗмпех коммуналлӑ пулӑшушӑн. Йӗркеллӗ калаҫса татӑлмасан, каланине ӑнланмасан парӑмҫӑсен пурлӑхне арестлеҫҫӗ. Сӑмах май, саккунсӑр майпа хваттерсене тара парса укҫа тӑвакансене те пуҫран ачашламаҫҫӗ. Налук тӳлемесен суд приставӗсене хӑнана кӗтсех тӑр.